Selamat datang ke dunia penceritaan, di mana setiap kisah lahir dari hati. Aku seorang ibu tunggal. Hidupku hanya tentang anak-anak dan doa yang tidak pernah putus. Aku tidak pernah menyangka ada satu senyuman lelaki asing yang mampu menggoncang seluruh imanku. Dia bukan Islam, seorang lelaki Cina. Namun hatiku semakin hari semakin terikat dengannya. Adakah ini ujian Tuhan? Atau mungkinkah cinta ini masih ada peluang jika dia sanggup berkorban demi agama dan iman? Namaku Aisyah. Usia baru menginjak 32 tahun. Tetapi perjalanan hidupku sudah penuh dengan luka yang dalam. Aku seorang balu. Suamiku Farid meninggalkan aku 2 tahun yang lalu karena penyakit yang tidak sempat dirawat. Pemergiannya mengejut, meragut separuh jiwaku. Kini aku tinggal bersama 2 anak, Amirul berusia 9 tahun dan Hana yang baru berusia 6 tahun. Hidup kami sederhana di sebuah rumah sewa kecil di pinggir bandar. Setiap pagi, aku akan bangun lebih awal dari fajar, menyiapkan sarapan ringkas untuk anak-anak, nasi goreng kampung, atau sekadar roti bakar dengan telur hancur. Itu pun sudah cukup membuat mereka tersenyum. Aku bekerja sebagai kerani di sebuah syarikat logistik kecil. Gaji tidak besar, tetapi alhamdulillah mencukupi untuk membayar sewa, yuran sekolah, dan membeli barang dapur. Kadang-kadang aku terpaksa berjimat, menahan keinginan untuk membeli sesuatu hanya untuk diriku sendiri. Sebagai ibu, anak-anak lebih utama. Hidup sebagai wanita berhijab di tengah masyarakat bandar kadangkala membuat aku diperhatikan. Ada yang memandang dengan hormat, ada pula yang sinis. Tapi hijab ini bukan sekadar kain. Ia benteng diriku. Ia peringatan bahwa aku seorang muslimah yang harus menjaga marwah walau apapun yang berlaku. Namun, walau sekuat mana aku coba kelihatan tabah, hakikatnya aku rapuh. Ada malam-malam aku duduk sendirian di ruang tamu, selepas anak-anak tidur. Lampu kusam menyinari ruang, dan aku hanya termenung, mendengar detik jam berdetik perlahan. Di situ aku terasa sepi. Tiada suara lelaki yang pernah menjadi tempat aku bersandar. Tiada pelukan yang pernah menenangkan aku. Tiada tangan yang menggenggam tanganku saat aku letih. Aku masih ingat, selepas arwah Farid meninggal, ramai yang berkata aku wanita kuat. Mereka tidak tahu, setiap malam aku menangis diam-diam, menekap bantal ke wajah agar anak-anak tidak mendengar. Mereka tidak tahu, aku sering bangun malam, sujud di tikar sejadah, merayu pada Allah agar diberi kekuatan. Aku seorang balu. Aku seorang ibu. Dan inilah hidupku sekarang. Sebuah perjalanan penuh tanggung jawab, kesunyian, dan doa yang tidak pernah putus. Malam itu, hujan turun perlahan. Dari tingkap bilik, aku melihat titis-titis hujan menuruni kaca. Berkilau di simbah cahaya lampu jalan. Anak-anakku sudah lena di bilik masing-masing. Amirul tidur dengan buku sekolah masih terbuka di sisi. Manakala Hana memeluk patung kecil peninggalan ayahnya, aku duduk di ruang tamu. Secawan teh panas di meja. Bau wangi teh melingkari ruang, namun tidak cukup untuk menghangatkan hati yang kosong. Aku menarik napas panjang. Dalam keheningan itu, aku bertanya pada diriku sendiri, Aisyah, adakah kau masih berhak dicintai? Sudah lama aku menutup hati. Aku hidup hanya untuk anak-anakku. Aku bekerja, memasak, mengemas, mendidik semua untuk mereka. Hidupku penuh dengan tanggung jawab. Tetapi jauh di sudut hati, aku masih seorang wanita. Seorang wanita yang punya keinginan untuk disayangi, dipeluk, dihargai. Kadang-kadang aku cemburu. Bila berjalan di taman membawa anak-anak, aku melihat pasangan suami istri duduk berdua di bangku, bergelak tawa. Aku lihat seorang suami tolong memakaikan tudung anak kecil mereka.
Atau seorang istri menyuapkan suami dengan penuh manja. Hati aku bergetar, seolah-olah luka lama kembali terbuka. Aku masih rindu pada belayan seorang lelaki, bukan sekadar rindu pada arwah Farid, tetapi rindu pada rasa itu dihargai sebagai seorang wanita. Aku juga menolak bisikan hati itu. Aku berkata pada diriku, "Tidak, Aisyah, kau ada anak-anak. Cukuplah cinta itu dulu kau rasa bersama Farid. Jangan lagi kau berharap, jangan lagi kau mendamba." Tapi setiap kali malam menjelma, kesunyian menjelma lebih kuat. Aku memandang ke sejadah di sudut bilik, tempat aku sering bersujud. Aku tahu Allah Maha mendengar. Ya Allah, aku berdoa perlahan. Air mata jatuh di pipi. Jika Engkau masih izinkan aku merasai cinta, maka kirimlah seseorang yang boleh membimbing aku ke jalan-Mu. Tapi, jika tidak, cukupkanlah hatiku dengan kasih-Mu. Namun jauh di dalam hati, aku tidak mampu menipu diri. Aku masih berharap ada peluang kedua. Aku masih mau percaya bahwa cinta tidak berakhir hanya karena aku seorang balu. Dan aku tidak tahu bahwa doa malam itu bakal menemukan aku dengan sesuatu yang tidak pernah aku jangka. Hari itu, aku benar-benar penat. Seharian menguruskan file di pejabat, menjawab panggilan telepon tanpa henti, membuat laporan keuangan yang menyesakkan kepala. Bila jarum jam menghampiri pukul 5, aku sudah terasa seperti jasadku melayang-layang. Sebelum pulang menjemput anak-anak di rumah pengasuh, aku singgah sebentar di sebuah kafe kecil berhampiran pejabat. Kafe itu sederhana, tidak pernah sesak, malah sering sepi. Bau kopi panas dan bunyi musik lembut di radio membuatkan aku rasa sedikit damai. Aku duduk di sudut, menunggu pesanan kopi latte yang selalu menjadi peneman saat aku letih. Aku buka buku nota kecil, menulis senarai barang dapur yang perlu dibeli esok. Ketika itu, aku terasa ada mata yang memandang. Aku mendongak. Seorang lelaki duduk tidak jauh dariku. Wajahnya kemas, berbaju kemeja biru muda. Rambutnya tersisir rapi. Tapi bukan itu yang membuat jantungku berdegup kencang. Dia senyum. Senyuman yang sederhana. Tapi entah kenapa, terasa hangat. Ada sesuatu dalam senyumannya seolah-olah mata itu berbicara dengan lembut. Seolah-olah berkata, "Aku lihat kau." Aku cepat-cepat tunduk, pura-pura menulis lagi di buku nota. Wajahku panas. Hati aku berbisik, "Aisyah, apa yang kau rasa ini? Jangan berlebihan." Dia hanya seorang lelaki yang tersenyum. Itu saja. Namun, sepanjang aku meneguk kopi, aku tidak dapat melupakan senyuman itu. Malah, beberapa kali aku curi pandang. Dan setiap kali mata kami bertemu, dia masih dengan senyum yang sama tenang. Tidak memaksa, aku pulang ke rumah petang itu dengan rasa yang pelik. Senyumannya seakan mengiringiku hingga ke depan pintu rumah. Malam itu, setelah anak-anak tidur, aku masih teringat wajahnya. Senyuman itu berulang kali muncul di kepalaku. Aku juga beristighfar, juga menolak perasaan yang sedang tumbuh. Tetapi jauh di sudut hati, aku sadar sesuatu. Sudah lama aku tidak merasa dilihat begini sebagai seorang wanita, bukan hanya seorang ibu. Hari-hari selepas itu terasa berbeza. Entah mengapa, setiap kali aku melangkah ke pejabat, aku menanti saat singgah di kafe kecil itu. Bukan karena kopinya yang enak semata, tetapi karena ada sesuatu yang membuat aku ingin kembali. Petang itu, selepas kerja, aku melangkah masuk ke kafe. Bunyi loceng kecil di pintu menyambut kehadiranku. Bau kopi segar memenuhi ruang. Dan di sudut yang sama, aku lihat dia lagi. Lelaki itu, dia mengangkat muka, senyum seperti biasa. Senyuman itu lagi. Kali ini, jantungku berdegup lebih kencang. Aku juga bersikap biasa, memesan kopi, lalu duduk di meja bersebelahan tingkap. Namun belum sempat aku membuka buku nota kecilku, suara lelaki itu menyapaku. Assalamualaikum. Suaranya lembut, penuh sopan.
Aku terhenti seketika, terkejut. Perlahan, aku menoleh. Dia sudah berdiri, segelas kopi di tangannya. Waalaikumsalam, jawabku perlahan. Jubah mengawal getar suara. Boleh saya duduk? Tanyanya sambil menunjuk ke kerusi kosong di hadapanku. Aku serba salah. Jantungku berdegup laju. Tapi ada sesuatu dalam dirinya gaya dan tatapan matanya yang membuat aku tidak sampai hati menolak. Aku angguk perlahan. Dia duduk, meletakkan gelasnya di meja. Nama saya Daniel. Katanya sambil tersenyum. Daniel. Nama itu terngiang-ngiang dalam pikiranku. Aisyah, balasku pendek. Kami mula berbual tentang kerja, tentang rutin seharian. Daniel bekerja sebagai jurutera di sebuah syarikat pembinaan. Katanya, dia sering singgah di kafe ini untuk menghilangkan penat selepas kerja. Aku juga menjaga batas. Bicaraku sederhana. Pandanganku tidak lama. Tapi di hati, aku tidak dapat menafikan bahwa aku selesa berbual dengannya. Dia tidak seperti lelaki lain yang pernah aku jumpa, tidak gopoh, tidak kuba mendekat secara berlebihan. Dia hanya mendengar. Dan bila berbicara, kata-katanya ringkas, tapi ikhlas. Akhirnya, aku mengambil keberanian untuk berkata, saya perlu beritahu dari awal, saya seorang balu. Saya ada 2 orang anak. Hidup saya bukan mudah. Aku menunduk, menanti reaksi wajahnya. Biasanya, kenyataan itu membuatkan orang menjauh. Namun Daniel hanya mengangguk, tenang. Saya hormat awak karena awak jujur dan karena awak berani membesarkan anak-anak seorang diri. Itu bukan kelemahan Aisyah. Itu kekuatan. Aku terdiam. Kata-katanya menikam jauh ke dalam hati. Sudah lama tiada siapa yang melihat keadaanku begitu sebagai kekuatan, bukan kelemahan. Kami berbual lebih lama daripada yang aku sangka. Waktu terasa singkat. Aku hampir lupa penat kerja yang menghimpit sejak pagi. Sebelum berpisah, Daniel sempat berkata, Saya harap kita boleh berbuah lagi kalau awak izinkan. Aku hanya mampu tersenyum nipis, tanpa jawaban pasti. Tetapi dalam hati, aku tahu sesuatu sedang bermula. Sejak pertemuan pertama itu, aku mulai sadar sesuatu berubah dalam hidupku. Daniel bukan lagi sekadar lelaki asing yang aku temui di kafe. Dia hadir, perlahan-lahan, seperti bayang yang semakin jelas dalam cahaya. Beberapa kali selepas itu, kami bertemu lagi. Kadangkala tanpa dirancang aku singgah di kafe selepas kerja, dan dia sudah ada di sana. Kadangkala, seolah-olah ditakdirkan. Kami tiba hampir serentak. Aku coba menjaga jarak. Aku sedar, aku seorang muslimah, balu yang ada 2 orang anak. Aku tahu batas antara lelaki dan perempuan. Setiap kali Daniel Kuba mendekat, aku akan mengingatkan diriku. Jangan hanyut, Aisyah, jangan biar perasaan menguasai iman. Namun Daniel, dia berbeza. Petang itu, selepas kami selesai berbual di kafe, dia sempat berjalan bersamaku ke arah stesen bus. Langkahnya tenang, tidak terlalu rapat, seakan tahu aku mahu menjaga jarak. Aisyah. Dia memanggil namaku dengan suara lembut. Aku menoleh sekilas. Ya. Dia tersenyum, matanya redup. Saya tahu awak risau tentang diri awak, tentang anak-anak, tentang pandangan orang. Tapi bagi saya, itu semua bukan sebab untuk saya menjauh. Aku terdiam, degup jantungku laju. Daniel, aku menarik napas panjang. Jubah mencari kata. Saya bukan seperti wanita lain. Saya bukan gadis muda yang bebas. Saya ada anak. Saya ada tanggung jawab. Dan yang paling penting, saya seorang muslim. Hidup saya terikat dengan agama. Dia berhenti seketika, lalu memandangku dengan serius. Saya tahu dan saya hormat itu.
Aku tunduk juba menutup riak wajahku. Hatiku berperang. Aku mau percaya, tapi aku juga takut. Namun, sesuatu berlaku yang membuatkan aku benar-benar terdiam. Dengan tenang, Daniel berkata, Sebenarnya Aisyah, saya orang Cina. aku berpaling, terkejut. Walaupun dari wajahnya, aku sudah dapat meneka. Tetapi mendengar sendiri pengakuan itu membuatkan aku keluh. Dia teruskan, Saya tahu mungkin awak rasa pelik kenapa saya mendekat. Walaupun saya bukan sebangsa, bukan seagama, tapi saya hanya ikut apa yang hati saya rasa. aku kaku. Dalam pikiranku, pelbagai persoalan bergulung. Aku seorang muslimah. Aku tahu batasan. Aku tahu cintaku hanya akan halal dengan seorang muslim. Apatah lagi aku ada anak-anak. Aku tidak mampu membawa lelaki yang salah dalam hidup kami. Namun, kenapa? Ya Allah, kenapa hati ini bergetar mendengar kejujurannya? Aku juga menyembunyikan gundah di hati. Daniel, saya tak mau awak salah faham. Saya tak mampu dan tak boleh bersama dengan sesiapa yang bukan Islam. Itu pegangan hidup saya. Dia mengangguk perlahan. Wajahnya tetap tenang. Saya faham. Saya tak mau awak rasa saya cuba memaksa. Saya cuma nak awak tahu. Saya ikhlas. Apapun batasan, saya hormati. Aku menelan liur, dada terasa sempit. Aku melangkah ke dalam bas, dengan hati yang bercampur baur. Sepanjang perjalanan pulang, aku hanya memandang keluar tingkap. Hujan rintik mula turun, membasahi cermin bas. Di dalam hati, aku ulang-ulang satu persoalan yang menghantui. Mengapa lelaki ini, yang bukan seagama, bukan sebangsa, mampu membuatkan aku merasa hidup kembali? Hari-hari berlalu, dan tanpa aku sadar, Daniel semakin kerap hadir dalam hidupku. Dia bukan sahaja hadir di kafe. Kadangkala, dia muncul di luar pejabatku dengan alasan kebetulan. Pernah juga, dia menawarkan untuk membantuku membawa barang dapur yang berat ketika aku pulang dari pasar. Aku juga menolak, juga menjaga jarak. Tetapi aku tidak dapat menipu diriku sendiri. Kehadirannya membuatkan aku rasa tidak lagi sendirian. Suatu petang, selepas menghantar anak-anak mengaji di surau, aku singgah sebentar di taman berhampiran. Angin sepoi bertiup, daun-daun berguguran, dan aku duduk sendirian di bangku, menenangkan pikiran. Aisyah, Aku tersentak. Suara itu aku kenal. Daniel. Dia berdiri beberapa langkah dariku, membawa 2 cawan minuman panas yang dibeli dari gerai berhampiran. Aku menunduk seketika sebelum berkata, Daniel, awak tak sepatutnya cari saya di sini. Dia duduk di ujung bangku, menjaga jarak, meletakkan secawan teh panas di sisiku. saya tak berniat menyusahkan awak. Saya cuma nak luangkan masa sekejap boleh. Aku menarik napas dalam-dalam. Hati, aku lemah. Aku tahu aku sepatutnya pergi. Tetapi kakiku seolah terpaku. Kami duduk dalam diam seketika. Bunyi kanak-kanak bermain di ujung taman, desiran angin, dan kicauan burung petang seolah menjadi latar kepada pertemuan itu. Aisyah, Suara Daniel akhirnya memecah sunyi. awak tahu sejak saya kenal awak, saya mula lihat hidup saya berbeza. Saya mula hargai perkara-perkara kecil. Saya mula fikir tentang masa depan, tentang keluarga. Aku tunduk, menahan debaran. Daniel, jangan teruskan. Kita berbeza. Saya Muslim, awak bukan. Itu batas yang besar. Dia menghela napas panjang. Saya tahu tapi hati saya ya tak peduli pada semua itu. Saya hanya tahu, saya sayang awak. Kata-kata itu menikam jiwaku. Aku menutup mata. Kuba menahan air mata. Hati ini benar-benar goyah. Daniel, suaraku bergetar. Saya juga rasa sesuatu.
Tapi cinta ini bukan semudah itu. Saya ada anak-anak, saya ada maruah. Dan lebih dari segalanya, saya ada agama. Saya tak boleh korbankan itu. Walau sebesar manapun rasa ini. Dia menoleh ke arahku. Matanya penuh kesungguhan. Kalau itu halangan, adakah Hawa percaya? Aisyah, saya sanggup berubah. Aku tersentak. Berubah? Daniel mengangguk. Saya tahu apa maksud Hawa. Saya tahu hanya dengan memeluk Islam. Cinta ini boleh halal saya. Saya tidak tahu bagaimana, tapi saya sanggup belajar demi Hawa. Aku menatapnya lama. Nafasku terasa sesak. Dalam hati, doa menjerit. Ya Allah, apakah ini petunjukmu? Atau sekadar ujian yang mahu menguji imanku? Aku memalingkan wajah ke arah langit petang yang semakin gelap. Air mata bergenang di mata. Hati aku bersuara. Aku sudah jatuh cinta pada lelaki ini. Tapi adakah dia benar-benar sanggup berkorban demi iman dan agama? Atau hanya karena aku? Inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu. Terima kasih karena mendengar cerita ini hingga ke akhir. Kalau Anda suka, jangan lupa subscribe channel ini untuk menyokong kami menghadirkan lebih banyak kisah menarik yang lain. Tinggalkan komen di bawah. Bagaimana menurut Anda cerita ini sepatutnya diteruskan? Atau pengakhiran bagaimana yang Anda bayangkan? Komen Anda sangat bermakna, karena boleh jadi inspirasi untuk episode yang akan datang. Jumpa lagi dalam cerita seterusnya.